Syalom senina Moria si nikelengi kami, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda. Mejuah-juah jumpa ka kita i bas bahan PA Morianta. Si jadi bahan PA Morianta buat i bas Lukas 3 ayat 1 seh 14. Tapi sope siorati, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas paksa enda. Ate kami lako ngorati katandu si badia si jadi bahan PA Moria kami. Sampati kami ngantusisa Tuhan, segelah banci ka pe kami ngasup pebias-bias akan rejeki si berekenndu man kami e, segelah kami kerina tetap nggeluh mejuah-juah la kekurangen kai pe. Enda me kami Tuhan reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Lukas 3 ayat 1 seh 14, bagenda kata Dibata. Tiberius enggo 15 tahun jadi kepala pemerentah Roma, tupung si e Pontius Pilatus jadi gubernur i Judea, Herodes raja i Galilea, janah sangana Pilipus jadi raja i daerah Iturea ras Trakhonitis, Lisanius jadi raja i Abilene, janah Anas ras Kayapas jadi imam si mbelin. Tupung e reh kata Dibata man Johanes anak Sakaria i taneh si mesawang. E maka isiari Johanes kerina daerah aluren Lau Jordan. Iberitakenna berita i bas Dibata nari, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari. Tandana kam enggo jera, kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." Bagi enggo isuratken Nabi Jesaya i bas kitabna, "Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang nari, 'Pesikaplah dalan Tuhan, pepinter dalanNa.'" Kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng arus ipekendit. Dalan si meluk-meluk arus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari. Nterem jelma reh ndahi Johanes gelah iperidikenna. E maka nina man kalak ndai, "O kalak jahat, ise ngatakensa man bandu maka banci kam pulah i bas ukumen Dibata si reh pagi? Cidahkenlah arah perbahanenndu, tandana kam enggo jera i bas dosa nari. Ola nindu i bas ukurndu, 'Abraham kap nini kami.' Kukataken man bandu, maka Dibata ngasup nge njadiken batu-batu enda jadi kesusuren Abraham. Kapak enggo sikap guna nabah batang kayu. Kerina batang kayu si la mehuli buahna, itabah janah iambekken ku bas api." Nungkun kalak e man bana nina, "Kai dage arus ibahan kami?" Erjabap si Johanes, "Ise lit dua bajuna, arus iberekenna sada man kalak si la lit bajuna. Bage pe ise si lit nakanna, arus ibagikenna." Reh pe ku je kalak pengalo cuke, atena gelah iperidiken, jenari nungkun ia man Johanes nina, "O Guru, kai arus ibahan kami?" Erjabap si Johanes, "Ola pindo buen asa si enggo itentuken." Nungkun ka piga-piga tentera nina, "Kuga kami enda? Kai nge arus ibahan kami?" Ngaloi Johanes, "Ola ngerampas ntah ngataken salah man si la ersalah, janah pebias-biaslah gaji si ibereken man bandu." Kekelengen ni Dibata, i bas wari enda si jadi temanta, pebias-bias si lit i bas kam. Kekelengen ni Dibata, adina siukuri sebagai nande, sebagai ndehara tengah-tengah jabu-jabunta. Asa kai nge maka bias, e bage. Asa kai nge maka bias i bas tengah-tengah jabu-jabunta kerinana. Mungkin saja akan berbeda jawaban-jawaban kita. Sebab kekelengen ni Dibata berbeda juga akan kebutuhan yang kita butuhkan. Saja ngenca, apakah ketika lebih banyak pemasukan kita, itu akan menjamin bahwa sudah cukup? Dan ketika pemasukan kita hanya sedikit, ngatakensa bahwa kita tidak akan pernah berkecukupan. Ya, contohnya begini. Kune lit sada keluarga. Ya, i bas sada keluarga e sibahan maka ahli warisna lit 100 juta. Pemasukenna per bulan 10 juta. Tapi pengeluarenna sada bulan 12 juta. Ras sada keluarga si mungkin ahli warisna hanya 10 juta. Gajina hanya 5 juta. Tapi pengeluarenna adalah 3,5 juta per bulan. Apakah gaji yang besar, pemasukan yang besar, warisan yang banyak akan menjamin bahwa sudah cukup? Arah dua contoh enda ndai ngatakensa bahwa bukan karena banyaknya pemasukan, tetapi i bas pengaturan pengelolaan keuangan. Pengelolaan keuangan rumah tanggana. E maka kekelengen ni Dibata nina i jenda pebias-bias si lit i bas kam. Biasana sekalak ndehara, sekalak nande, apalagi orang Karo, adalah sangat pentar sekali di dalam ngaturken perduiten i bas tengah-tengah jabuna. Jadi, arah e siidah bahwa bahanta enda, Yohanes Pembaptis, ketika dia memberitakan akan kerajaan Allah, segelah kalak si ndengkehkenca tupung paksa si e jera i bas dosa-dosana nari, janah iberekenna dirina iperidiken gelah banci selamat. Melala si ndengkehken tupung paksa si e. Tetapi lit piga-piga penungkunen nina, nungkun kalak e man bana, "Kai dage arus ibahan kami segelah banci kami selamat?" Gitu ya. Erjabap Yohanes, "Ise lit dua bajuna arus iberekenna sada man kalak si la lit bajuna. Bage pe ise si lit nakanna arus ibagikenna." Ertina bahwa kekelengen ni Dibata, kai si lit bas ia e ketika dia harus membagi juga bagi yang lain. Oke. Mau la aku pe la bias, bagaimana aku berbagi? Ya, maka lit kalak pelit kal, biarna la bias. Apakah ketika dia berbagi tidak akan berkecukupan? Bage ka pe ketika reh pengalo cuke, "O Guru, kai arus ibahan kami?" "Ola pindo buen asa si enggo tentuken." Ertina adina pengalo cuke banci saja itambah-tambahina guna keuntungan man bana. Tapi ola pindo asa si enggo tentuken, artina begitu banyaknya, segitu saja. Mau ndah kam kekelengen ni Dibata, kalau bisa kuambil banyak, ngapain aku ambil sedikit? Kalau ada kesempatan aku bisa mengambil 100 juta, ngapain aku dapat 10 juta? E maka melala kalak korupsi. Si erbahanca lanai ka ia tenang, gitu. Bage ka pe si peteluken i jenda nungkun tentera, "Kami kuga arus ibahan kami?" Nina, "Pebias-bias gaji si ibereken man bandu." Sebab tentara banci saja, ya, erkiteken dia punya senjata, alu e ka ia banci pebiar-biar rakyat. Ge, pebias-bias gaji si nibereken man bandu. Cukupken asa si lit bas kam e. Kekelengen ni Dibata ini sangat bertentangan dengan keadaan si mungkin sura-suranta si ni i tengah-tengah doni enda banci beganjang kal, mbue kal, ge ya. Kita mencintai misalnya gaya yang oke, tas yang trending, rikut pe akan trending dalam anak-anak kita, mobil kita. Padahal pemasukan kita tidak setinggi akan sura-suranta. I bas wari enda, Iajak kita sebagai Moria, segelah kita menjadi bijak tengah-tengah geluhta, ngasup mengendalikan akan selera kehidupan kita. Bukan karena apa, supaya kita i bas tengah-tengah geluhta e ngasup kita bersyukur, ya, meriah dan tidak kekurangan, walaupun pemasukan kita berbeda dengan orang lain. Ngasup ngidah bahwa pendahin si bereken Dibata man banta genduari e menjadi suatu sukacita man banta. Sebab kita melihat Allah memelihara kita. Janah arah pendahin e, ulihna e banci sipakeken alu mehuli, meriah siakap rikut ras anak jabunta kerinana. Kekelengen Dibata, melala kal kalak si tuhuna secara pemasukan dia juga luar biasa, tapi dia sangat hidup sederhana. Kita pe bas tengah-tengah geluhta, gelah ola ka siakap susah. Erkiteken la kita ngasup mengendalikan keinginan kita, padahal kemampuan pemasukan kita tidak setara dengan keinginan kita. Mari sikendalikan keinginan kita. Pebias-bias si lit i bas kita e, tentu itu akan menjadi suatu sukacita, syukur, berkat bagi keluarga kita. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami man bandu, Tuhan, i bas katandu si banci dengkehken kami bas wari enda. Sampati kami selaku Moria, selaku ndehara, segelah ngasup kami pebias-bias si lit i bas kami, Tuhan. Kai pe si nibereken Tuhan man kami, alu hikmat ipakeken kami guna jadi berkat man keluarga kami. Tek kami, Tuhan Yesus, labo kami kekurangan ketika Allah setia di dalam memelihara kehidupan kami. Sitik pe adi beluh kami guna makekenca e pe banci jadi kecukupen man kami. Bujur Tuhan, endam kami reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami.